täna garaaži päev. Prooviks jõuda kuskile. Teagi, mis sul on olid. Võiks õõtsad altega saada. Õõtsad oleks täna eesmärk. Pidurid on alt ära. Mis see veel on siin? Jaa. Aga nagu tõe midagi rohkem. Ei, see 190 kere, 605 otsa, 605, paneme sõitma 6 pumbaga. Turboks on siis GT2359, 6 pump, 110 kuubikut kütet umbes 6 pumbast ja pauku peaks tulema küll. Originaal kastiga, Kempi differ ja kui midagi ei ole, siin vaja teha, no. Pidurid küll, kast mootor vahele ja... Yes! See on, selles suhtes on aasta roheline tegu. See on siuke recycle lihtsalt. Kõik asjad tuleb leida garaasist enamus. Ainuke asi, mis on põhimõtteliselt ostetud, on mootorkast. Kere leidsime garaasist. Turvo leidsime garaasist. Pidurid on garaasist. Mis me ostame? Ainult sisse laske materjali. Ja hüdrokas. Kuu lõppu projekt. Otsime sponsorlust. Vaata, ta lööbki, vaata rõhu üles. Vaata, takis. Näitame siis see... Lugu on lihtne. Lihtne võrdlus meil. Miks läksid uued pidurid ja vanad ei kõlba kuskile jäärajale? Vaata, kus meil see turbo on ka? Kõik võimas. GT2359. See hakkab sellega imensi tegemist. Praegu on turbo in the making, põhimõtteliselt. Kolmas käik on klaasist. Tõsi? Kolmas käik on klaasist. Õrne. Näeb, kui te sõitma selle pilliga saate, kunagi saab hakata, siis kolmanda käiku proovi vältida. Kulaga... Saan on rela. Tõrra!
Noh. Seda ma nii valesti ma olen. Rõõd oli tagasi, ma olen nii täis.